Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja báindalla uggwá barik video loiyaré aigiyé dé. Ziín niki añára registration or babote bout hotábattára fúnir, bout video ókkoló dekír. Hotá óilde ki en hoilé, ze maincé December 2022 31 tarík foijjonto, héto dinor bútore ze maincé register goijjé, sirif manúic híine zodi kol goródde ói tákile UNHCR ot mazé, hítarallá bái laf óibo dé. Yar baade ziín 2023 or ek mácottú cúru gorí aró aijja foijjonto goijjé dé asé, óite fare hítarallá laf noóibo. Kiyólla en hoódde ói tákile, ze maincé age register goijjé, manúic híinoré agottú mouka diya zaibo, héndilla uwá. Yar age accíl dé, 2019 foijjonto ze maincé register goijjé, manúic híinoré agottú mani priority dil, agottú mouka dil. Toi alhamdulillah, ehón ze maincé 2022 December 1 tarík foijjonto goijjé dé asé, manúic híinoré mouka dir. Hén mani muúmikká aijja foijjonto zedún maincé register gorér, muúmikká goríbo dé asé, híinoré yó zedún muúmikká mouka dibo. Toi añára zindigi bór hodún búl gorí dé híin ar nogoríbolla, ze maincé register gorí félaiyé, héçe reference nombor asé, e nombor íba hómaká raké fán. Ar honó maincóttu jiníc yían zodi habos yían zodi átot táke dé ói tákile, yían ekkán óilde sóiyi jiníc, sóiyi zagattú UNHCR or torfóttu aiccé dé jiníc. Toi yían nize honíkkoré dahá foredde ói tákile dahái fare dé héndilla ekkán jiníc. Toi añára híinoré bicí mani bála jiníc nobuzí, kimoti jiníc nobuzí aró añára bout maincé bout dhikká félai diyé dé asé. Toi meérbani gorí ó báiyain, ar híin nogoijjó. Toi añára sóiyi ham goríbolla kucíc gorí. Toi aijja foijjonto zedún maincé 2022 December 31 tarík foijjonto register goijjé dé asé, ze maincóttu reference nombor asé, sóiyi sóiyi zodi manúic híine hoi faredde ói tákile, hómaká hómaká ítararé appointment dit fare. Toi incáallah añára kucíc goijjúm, muúmikká gorídde híine reference nombor zibá asé íba hómaká hómaká habos yíanoré zotton gorí aró rakíbolla.